Ang importansya para sa ko ning arte, dahil sa arte, natatawa ning kumbaga libro ang sa tuyang kinaban na yung mga nakatago na istorya na iluluwas. As in, yung mga istorya kan buhay, as in mga gadan, patuloy na nabubuhay. Ang arte para sa kuya is paghihinguha na matawan ng representasyon siguro ang kinaaban, mga bagay na dahil naintindihan. Magkaiba ng kahulugan ang buhay and kayang ipahiling na ng arte. Ang importansya ng arte sa tao is yung buhay mo na dahil sa mas nagkakaiba ng kahulugan. Ay po siyang i-promote para mas magkaiba pa rin kahulugan, magkaiba rin kulay, magkaiba rin meaning ang buhay sa kinaban. Ang arte, yun ang pagpuga sa pagpuga sa mga ekspresyon na pupugol ng mga nakaugalian na. Nata, importante ang arte para mailuwan sa mga pagpupugol. Para sa ko ang arte, bagay man sa naining ang oral daw tang pamumuhay. Ibig sabihin ng arte, istorya. Ibig sabihin sa oral daw nagalipas sa tumbuhay, bagay taning istorya. So bigas celebrar ta ang arte sa kaisipan na bigas celebrar ta sa tuyang buhay. Para sa kuya, ang arte ay kataunin pag-asa na igwapirmining mas magayon na lipunan, mas magayon na mundo, na mas beneficial sa tuya gabos. Nyan baga, syempre may mga social issues kita na importante. Tapos, syempre, kay po tapos mahapoton ang kadidita bilang artista. Ano ang sa kuya na responsibilidad? So, para sa kuya, ang arte ay sarong kapangyarihan niya na kaipuhan tang gamiton permis na tama. Sailing ko di maning makalam ko ng tunay na ibig sabihin ng kanta. Sa panahon nito ngayon yan, ang sa isip ta, imo, tas pagkaon, tas imo na naman. Pero yun yung magayon sa arte. Di siya ning dinitan so answer naman sa hapot na yun, kaya iyanap ta. Ang arte paano gaservisya bilang kaya nahihiling ko sa inso pinunan kada katapusan din sa istorya. Ang arte padagos nagaikot sa sayong buhay. Di katapusan, di mo ini mapupugol. Yun ito ang arte. Sa ko, ang arte is saro sa buhay na patunay na ang tao ay managagadan. Tapos, ang importansya ng arte para sa ko is para mas mabisto ng ibang tao kung inano ka bilang tao, as in kung inano ka bilang individual. Inian balansa ni sa itong pagkatawo. Anong importansya ka ng arte? Kuya ta napapahiling na bako sa gabos na oras ang layaki. Kuya ta man napapahiling na bako sa gabos na oras ang babayi. Yan ang arte. Sa tong piga-celebrar ang Arts Month para ipahiling na ang satuyang nasyon igwang kaluluwa nin literatura, kultura, asin ini nagkakaigwa kay taning pagkakasararo na i-revive or ibuhay ang satuyang kalag bilang sarong tao, sarong identidad, bilang sarong kultura, asin bilang sarong Pilipino. Para sa ako, ang arte ay ang boses ka mga dinadalangog. Yan ang pinaka-importanting boses. Ang arte ang gatugon kaan ang ning boses ng mga dinadalangog. Sa kay narangkaw ning mga pagsubok or mga ansa buhay, ang arte na lang ang tulay ninda para madangog. Maumang muna ni ate!